Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan daripada pengajian di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Dan kita telah sampai kepada apa yang disebutkan oleh penulis berkenaan dengan adab-adab masuk ke dalam tandas. Dan pengajian kita yang lepas membicarakan berkenaan dengan doa yang dibaca apabila seseorang itu masuk ke dalam tandas. Dan saya rasa kita telah menghafal doa ini, insya-Allah. Doa yang sangat penting sekali. Yang mana doanya adalah bismillah, a'udzu billahi minal rijsi wan rijsi an-najis al-khabith al-mukhbith asy-syaithanir rajim. Ini adalah salah satu daripada riwayat seperti mana saya mengatakan minggu lepas. Riwayat yang biasa kita baca adalah riwayat Imam Tirmizi, iaitu a'udzu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Yani saya berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala minal khubuthi wal khaba'ith. Yani perkataan khubuth ini adalah jamak bagi perkataan khabith. Salah satu daripada nama syaitan khabith. Dan khaba'is dia adalah jamak khabitha. Jadi maksudnya saya berlindung kepada Allah daripada syaitan lelaki dan perempuan. Seperti mana kita mengatakan Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahawa syaitan ini mempunyai jantina, ada lelaki, ada perempuan dan dia beranak pinak. Dan tandas ini adalah tempat syaitan. Itu sebab bila kita masuk kepada dalam tandas, disunatkan kita berlindung kepada Allah. Sebab kita tidak boleh lawan syaitan. Dia melihat kita tetapi kita tidak melihatnya. Hanya Allah saja yang boleh menjaga kita daripada kejahatan dari syaitan. Selepas itu Al-Imam Ghazali mengatakan, dan ketika engkau keluar dari tandas hendaklah engkau baca ghufranaka. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-ada wa 'afani. Dan juga ghufranaka ini dalam Bidayatul Hidayah dia menukilkan riwayat yang lain. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anni ma yu'dhini wa abqa 'alayya ma yanfa'uni. Yani sikit lebih kurang ini sama ini maknanya. Jadi bila kita keluar daripada tandas, disunatkan kita keluar dengan kaki kanan. Jadi dalam Islam apa saja perkara yang kotor, kita melakukannya dengan bahagian kanan kita. Kalau kita nak pegang najis, kita menggunakan tangan kiri. Istinja, tangan kiri. Buang sampah, tangan kiri. Cuci tandas, tangan kiri. Begitu juga dengan kaki. Bila masuk yang ini kepada tempat-tempat yang kotor, seperti masuk ke dalam tandas, kaki kiri dulu. Masuk ke dalam tempat maksiat, kalau sekiranya misalan seseorang itu berlalu misalan, kaki kiri. Masuk yang ini di tempat yang ini orang buang sampah, kaki kiri. Yang ini maksudnya apa saja benda yang dianggap sebagai kotor, zahir ataupun batin, maka disunatkan kita menggunakan yang kiri dan tidak disunatkan kita menggunakan yang kanan. Basuh kaki menggunakan tangan kiri. Walaupun kita lihat ramai orang ini silap ini di sini, yang ini basuh kaki wuduk, dia menggunakan tangan kanan, tidak disunatkan tangan makruh kita menggunakan tangan kanan. Jadi bila kita basuh kaki kita, sebab kaki ini tempat kotor, kita pijak dengan kita menggunakan kaki. Jadi kita pijak debu, kita pijak najis, kita pijak kadang-kadang kita tak tahu ini ada najis, kita terpijak dan sebagainya. Maka kebiasaannya kaki kita ada kotoran. Maka bila kita memegang kaki, tidak disunatkan kita memegang ini dengan tangan kanan, maka dengan tangan kiri. Jadi apa sahaja benda yang kotor, kiri. Jadi masuk ke dalam tandas, kaki kiri. Keluar daripada tandas, kaki kanan. Masuk rumah, kalau kita nak masuk rumah kita, kaki kiri ke kaki kanan? Kaki kanan. Sebab rumah kita tempat yang bersih. Bila kita keluar rumah, kaki kiri atau kaki kanan? Kaki kiri. Sebab kita daripada tempat yang bersih kepada tempat yang kotor. Jadi daripada tempat ini yang bersih kepada tempat ini yang kotor, maka kita keluar dengan kaki kiri. Jadi hatta masuk rumah, keluar rumah, Nabi SAW mengajarkan kepada kita sama ada dengan kaki kiri ataupun tangan kaki kanan.
kita makan ini dengan tangan kanan, bukan ini dengan tangan kiri. Bila kita memotong memotong rambut ya ni. Bila kita memotong ini rambut, disunatkan mula dengan kanan. Perkara yang baik semua disunatkan bermula dengan kanan, dan Nabi SAW suka kepada kanan bagi benda-benda yang bersih. Bila kita pakai baju, disunatkan kita memulakan dengan kanan. Kita kalau nak pakai baju, kita masuk tangan kanan dulu, baru tangan kiri. Kita pakai seluar, kita masuk dengan kaki kanan dahulu, baru kaki kiri. Bila kita nak pakai selipar, kita memakai dengan kaki kanan dahulu dan sebagainya. Maka ini semua adalah perkara-perkara masya-Allah, dia bersangkut paut dengan banyak amalan kita seharian. Jadi kalau kita niat sunnah, pakai seluar dapat pahala, pakai baju dapat pahala, istinja dapat pahala, masuk tandas dapat pahala, keluar tandas dapat pahala, tetapi tidak potong rambut pun dapat pahala. Jadi apabila kita niat mengamalkan sunnah Nabi SAW, segala amalan kita dapat pahala. Hatta pergi kerja dapat pahala, pergi masjid dapat pahala, keluar daripada masjid dapat pahala, masuk masjid dapat pahala, berus gigi pun dapat pahala. Berus gigi dengan niat mensucikan diri kita, sebab Nabi SAW suka kepada nadhafah. Kita niat sunnah, berus gigi dapat pahala, bangun tidur disunatkan kita basuh telapak tangan kita 3 kali. Ini sunnah, sebab Nabi SAW menganjurkan perkara ini. Basuh tangan dapat pahala, komor-komor dapat pahala. Maka masya Allah, ini semua ini amalan kita dapat pahala. Jadi kita sebagai orang Muslim perlu kita kejarkan pahala, perlu kita kejarkan pahala. Sebab bila maut datang dah tak ada pahala lagi, kita dah tak boleh buat apa-apa lagi kalau dah mati. Tapi sekarang boleh, masya Allah, kita diberikan peluang. Allah mengatakan falyatanafasil mutanafisun, hendaklah manusia berlomba satu dengan yang lain untuk mendapatkan pahala di sisi Allah dan melaksanakan apa yang dilakukan oleh Nabi SAW. Jadi apabila kita keluar, Nabi SAW mengajarkan kepada kita ghufranaka. Jadi bila kita keluar tandas, yang pertama sekali kita baca ghufranaka. Tapi apakah yang dimaksud ini ghufranaka? Dan apa hikmah di sebaliknya kita baca ghufranaka bila kita keluar daripada tandas? Kenapa keluar daripada tandas? Perkara yang pertama sekali ghufranaka. Apa maksud ini ghufranaka? Maksudnya kita berdoa agar Allah ampunkan dosa kita. Maksud daripada ghufranaka ini kita mengatakan sesuatu yang ada jumlah yang disebut sebelumnya. Kita boleh takdirkan, kita mengatakan Allahumma akrimni, ataupun Allahumma a'tini ghufranak. Ya Allah, berikanlah kepada aku keampunan. Sebab di sini ghufranaka dimansub, dia maf'ul bihi bagi fi'il mahdhuf. Ada fi'il yang tidak disebut. Ini dalam bahasa Arab ini, bila kita nak mengatakan sesuatu, kita tidak sebut kata kerja. Ini adalah daripada keindahan bahasa Arab. Tadi satu orang yang datang yang mengatakan ghufranaka. Ini apa ini? Ini isim. Ghufranaka mudhaf ilaih, mansub. Mana fi'ilnya? Fi'ilnya ditakdirkan. Allahumma a'tini. Yani maksudnya kita mengatakan, ya Allah, berikanlah kepada aku ghufranaka. Ghufranaka, yani ya Allah, berikan kepada aku ghufranaka. Maksudnya ya Allah, ampunkanlah aku. Yani maksud ghufranaka, ya Allah, ampunkanlah aku. Tetapi soalan yang kita menanyakan di sini, kenapa kita minta keampunan bila kita keluar daripada tandas? Kenapa bila kita masuk dalam tandas kita tidak mengatakan ghufranaka, tetapi bila kita keluar daripada tandas kita mengatakan ghufranaka? Apa hikmahnya? Para ulama kita mensyarahkan hadis ini. Nabi SAW mengajarkan kepada kita, apabila kita keluar daripada tandas, perkara yang pertama sekali kita berdoa kepada Allah adalah Allah mengampunkan dosa kita. Apa sebabnya? Sebab apabila kita masuk ke dalam tandas, Allah telah memberikan kepada kita nikmat yang sangat besar sekali dalam tandas. Nikmat yang sangat besar sekali di dalam tandas. Apakah ini nikmat itu? Nikmat dapat kita mengeluarkan kotoran daripada badan kita. Ini nikmat yang besar, yang mana kalau kita seumur hidup kita bersyukur kepada Allah atas satu nikmat ini, tidak akan mencukupi.
maka kita berdoa kepada Allah agar Allah ampunkan dosa kita, sebab kita menggunakan nikmat Allah melakukan maksiat dan kita tidak mampu melakukan kesyukuran yang hakiki kepada Allah walaupun dengan satu nikmat. Dan kita mengatakan, ya Allah, berikanlah kami keampunan. Sebab ini nikmat yang besar. Kalau kita bayangkan, kenapa ini nikmat yang besar ini? Cuba bayangkan, na'udzubillah min zalik, satu orang tidak dapat mengeluarkan najis daripada badannya. Apa jadi? Kalau kita tanya kepada doktor pakar, what happens if a person cannot remove any his bowels? Dia mengatakan ini mungkin 1-2 hari meninggal terus. Satu orang ini kalau dia tidak dapat mengeluarkan najis daripada badannya, membawa kepada maut. Itu sebab bagi mereka yang tidak dapat mengeluarkan najis daripada badan, cepat-cepat nak kena tepuk. Kalau tak, dia meninggal dia. Ada sebahagian jemaah kita berdoa mudah-mudahan Allah berikan mereka syifa. Mana-mana mereka pergi, mereka bawa bag. Betul ke tidak? Yang ini disebabkan mereka tidak dapat mengeluarkan najis seperti biasa, disebabkan ada penyakit. Ini adalah daripada ujian yang subhanallah berat. Kita berdoa mudah-mudahan Allah berikan kepada kita afiat. Dan kita tidak dapat bayangkan azabnya kalau dikenakan perkara yang seperti ini. Hanya orang yang telah melaluinya akan mengetahuinya. Jadi apabila seseorang itu tidak mampu mengeluarkan najis daripada badannya, terus dari badan dia nak kena tepuk. Dah tak ada cerita lagi. Dia tidak boleh dilambatkan. Sebab kalau dilambatkan, najis ini yang ada dalam badan kita diracun. Dia ibarat ini racun. Dia hanya tunggu time saja. Dia membawa kepada maut. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan badan kita. Badan kita ini bila makanan masuk ke dalam badan kita proses makanan. Betul ke tidak? Lepas itu badan kita ni dia akan ambil apa yang manfaat bagi badan, apa yang tak manfaat diletakkan kepada saluran najis. Jadi benda yang ada pada saluran najis ini semua adalah benda yang tidak membawa manfaat ini kepada badan kita. Siapa yang menciptakan sistem ini? Allah. Jadi kita lihat badan kita ini sangat kompleks sistem. Allah memberikan kepada kita nikmat ini yang besar. Nikmat kesihatan, nikmat digestive system kita, yang mana badan kita berfungsi, dapat kita berjalan, dapat kita menjalankan kehidupan kita, dapat kita mendapatkan kesihatan. Maka tandas ini adalah daripada tempat yang mana kita mengeluarkan racun. Jadi kita mengeluarkan najis daripada badan kita menjadi sebab kita kembali kepada kesihatan dan afiat. Jadi apabila kita keluar daripada tandas, kita ingat akan nikmat yang Allah telah memberikan kepada kita. Maka Nabi mengajarkan, ghufranaka, ya Allah, berikan aku keampunan sebab aku tidak mampu mensyukurimu seperti mana engkau patut disyukuri. Dan aku meminta belas ihsanmu dan keampunan. Ini yang kita baca selepas kita keluar daripada tandas. Selepas itu kita baca alhamdulillahilladzi adhaba 'anniyal adha. Ini yang doa yang biasa saya hafal. Cuma Imam Ghazali di sini dia mendatangkan lafaz yang lain, nanti insya-Allah kalau ada masa kita membicarakan. Tetapi doa yang biasa kita baca alhamdulillahilladzi adhaba 'anniyal adha. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada badanku al-adha, yakni benda yang memudaratkan. Dari najis ini dalam badan kita memudaratkan kita kalau kita tidak mengeluarkannya. Maka segala puji bagi Allah yang telah menciptakan badan kita dalam keadaan yang mana kita mampu membuang najis tersebut. Sebab kalau Allah mahu Allah menutup saluran najis kita, ataupun berlaku complication dalam fungsi digestive kita yang menyebabkan kita tidak dapat membuang najis. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala mahu melakukan sedemikian, maka dia boleh melakukan sedemikian. Tetapi Allah telah memberikan kepada kita nikmat afiat, nikmat yang besar ini, yang mana kita dapat mengeluarkan najis. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani. Dan Allah telah memberikan kepada kita afiat. Yani Allah telah memberikan kepada kita kesihatan. Dan kesihatan adalah nikmat yang paling besar. Tanpa kesihatan kita tidak dapat melakukan amalan kita seharian. Tanpa kesihatan kita tidak dapat berjalan, tanpa kesihatan kita tidak dapat bernafas, tanpa kesihatan kita tidak dapat berfikir,
Tanpa kesihatan ini kita tidak dapat bekerja. Tanpa kesihatan banyak benda kita tak dapat buat. Tiap-tiap urat dalam badan kita Allah yang menjaga. Darah yang mengalir dalam badan kita Allah yang menjaga. Maka fungsi badan kita Allah yang menjaga. Kesihatan datang daripada Allah. Allah menjaga ini kita pada tiap-tiap masa dan keadaan. Jadi apabila kita keluar daripada tandas, ini yang kita berdoa. Al-Imam Ghazali mendatangkan riwayat, Alhamdulillahilladzi adhaba anni ma yu'dhini wa abqa ala ma yanfa'uni. Yang dimaksudnya segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada saya apa yang memudaratkan diri saya dan telah meletakkan apa yang manfaat bagi saya. Ini adalah lafaz yang lain. Sebab badan kita ini seperti mana saya mengatakan tadi, bila kita makan makanan, kita minum minuman, badan kita ini dia membezakan apa yang manfaat dan apa yang tak manfaat. Apa yang manfaat masuk dalam badan, apa yang tak manfaat keluar daripada saluran najis. Subhanallah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada kita kesihatan. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi saya rasa kita berhenti di sini ya. Sebab seterusnya beliau akan membicarakan tentang yakni adab-adab ini yang lain. InsyaAllah kita tangguhkan pada minggu yang akan datang insyaAllah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, sebelum saya terlupa, Haji Latif baru balik dari umrah, jadi kita nak mengambil barakah doa daripadanya. Jadi saya ada permintaan untuk beliau membaca doa supaya sama-sama insya-Allah kita dapat mengaminkan. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdan yu'afi ni'mahu wa yuqabi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma Rabbana taqabbal minna salatana wa du'ana innaka antas samiul 'alim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.